Toliblar kelgandan keyin qariyb 50dan ko'proq, deymi, farmon chiqdi shu xotinlar uchun. Ko'proq ham shu mahdudiyatlar xotinlar uchun. Masalan, buni kiysin, buni kiymasin, darsga ketmasinlar. Garchi turkman xotinlari eskidan ham shunday edi, vali ko'proq shu farmonlar xotinlarda hamisha shu kunlik nima xabarlar o'shandan iborat edi. Va man buni eshitdim, ko'p qiynandim. Ko'p qiynanib, men bir kun o'tirib, men aytdim, agar, ya'ni his etayotdim, men, masalan, Turkiyada da yashasam, his etayotdim, bu manga aytilıyor. Kitob o'qima, she'r yozma, gezmona ketma, sochingni gezla, so'z so'zlama, uni aytma, buni giyma. Boshqa-boshqa o'lkamda yashamoq ayollar uchun uzoqda bo'lsa, o'lim shuncha yaqin. Tangrim, yorulduk, yoruldum. Artıq geja postini chekmesini isleyen. Geja neçe uzun bolsa da dang atar. Bizim gejeler ne böyle uzadı? Belki tarixin eng uzun asrinin qarang'i gejesini biz geçiriyeriz. Va acısını datıyarız. Sen bilersin, sen şahitsin. Eger de bar bolsang, görkez gücüňi.